然后单曲单曲单曲单曲单曲单曲Meillä on tänään siinä sekasumasuvilla. No, tekit ikäpäivän. Aga minun uusi pump nyt! Mä en tiedä, kes teavad, kellele meelde jäi, aga meil läks ju see vana pump katki, mis seal üleval on. Siis kui need oktoobri tormid olid elektrikatkestusega, lihtsalt lõpetas töötamise. Ja nüüd saime uue kindlustuse poolt. Õnneks oma vastutus oli 190 eurot. Ja uus pump on nüüd olemas. Ja vaadake, kui suur see on. See on ikka uus ja korralik. Toh mingi ära kolletund ja pleekind. Võrreldes vanaga. No see on ikka mässiv. Vaadake, see on kaks korda suurem. Laiem ja pikem ja kõike. Nüüd läheb tuba kuumaks. Nüüd on soojustus olemas. Nüüd on uus pump. See on ikka palju suurem. Selleks väga raske ei ole. Näite, no kui sa saad, siis pööre. Ma vaatan kohe nimo. Ma tahan korra näha. Ma ei tea, nii huvitab. Mul netju kukub kohe käest. Pean selle katse ära kohe tegelikult. Et kui palju suure panna. Ma tahasin midagi ära lõhkuda, aga... No, ongi põhimõtteliselt kaks korda suurem. No, poolest korda kindlasti. Vaadake nüüd. Jõpp! Joh, Heidi! See Nordselli oma ja see pidi väga hea olema. Ja välisosa on juba paigas. See oli enne jälle mingi väike junn on ja taiki, no ei soovita absoluutselt. Nagu, ega see Nordsel ka meid ära usnud ei ole, vaata, et ma kiidaks. Ma pole veel kasutanud muidugi, ma ei tea, kui hea ta on, aga see, kes meile paigatab, ta on meil tuttav. Ja tema nagu kiidab selles suhtes, et noh, teda ikka usaldad ju, et tema tunneb meid asju rohkem. Aga taiki nüüd... Päeva paigaldad, vaata, siis ju on ju, noh, pärast on ju teada, vaata, et mida kellele, mida soovitada ja hinnaklassi mõttes on ta ikkagi hea ju. Jah, ta on sama kallis, kui meil taikin oli. Ja tegelikult on kallim. Aga lihtsalt me saime nii hinnaga. No jah. Tegelikult on vist mingi 1600 vist midagi maksab. Aga me saime vist mingi 1100 äkki või? Siis sõid tuvalumalt. Ja taikin oli meil 1300 vist või? Ja nüüd vaatas, et on veel kallimisega. Odavamaks pole läinud. Kumb? Taikin. Et kui praegu on see samasugune pump on veel kallim, kui ta muidu oli 5 aastat tagasi. Kõigi on ju uusi peale. 6 aastat tagasi. Täpsustan. Meil hullem. Aga see on siis selline. Oi, oi, oi. See oli ilusam ka. Võtlen see kolletus, et alt nii ruttu ära. Ma loodan, et see uus ei kolletu nii. Vaadake, kui jõudsaks selleks. Ma isegi ei tea, mis plekid need siin peal on. Ei kujuta ette, et tule maha. Ma pole veel mingisugused sifi, millegagi seda proovin teemaldada, aga ma ei tea, igastas väga kole on siin nurras. Nüüd tuleb siia üles uus, uhuu! Toni praegu siin aitab. Töömees läks siis lõunale. See läks siin samas parmaja edasi. Ja Toni teeb nii kaua nii palju, mida ta oskab. Koristab ja... Ainult mida ta oskab. No selle plastik ära, juhtmed ära, see ruloosa eest ära. Vaadake nüüd seda ägedat, et meil on siin vana tapeet veel all. No õnneks uus pump on nagu suurem, aga ideaalist saaks seda nüüd siia poole. Aga noh, peab rääkima selle teadlikuma inimesega, et kas on parem, kui ta on siin pool või mitte. No ütleme nii, et tegelikult meil on ju remont kõik tegema, et meil on kõik ju vana mööbel ja kõik asjad. Aga noh... Ega enam ei ole mõtet teha ka. Ei ole, jah. Kui ta lähme maja elama, siis nagu tahaks sinna kõike panustada ja teha. Nägid. Mitju, bye bye. Tee bye bye. Tee bye bye. Bye bye. Bye-bye.
Püksid peas. Bye bye! Oi, oi, kortsile! Mis sa teed? Kuulge! Tjaa! Nuura! Nuura, nüüd ma tahaks sinuga mängida. Kas sa teeksid mulle niimoodi, ma istun siin peale, sa tõmbad mind, siis ma nagu liigun. Juuada! Liitu tuleb pealt. Liitu tuleb pealt. Tõmba! Vaata, neid on siia taga. Vaiba veel on raske. Vaata, kene punitab siin? Stop! Nüüd mina tõmbad siit. Ära noora! See on teki peale ikka istuma. Tule siia peale, Noora! Siia! Ruttu, ruttu, ruttu! Ruttu, ruttu! Siia peale! Ruttu, ruttu! Noora! Ta on parem ilusti. Tasa, kesi, Noora! Sul on üleval veel. Vaadaks seal... Teie mängite siin? Mängima veidi mängi. Jaa. Võtta, ennem tahtsin küsida, millis tarvi sa tahad? See värm on, see värm on, see värm on. Okei. Mulle teda raske roosa. No nii, Laura, mis teed siin? Koristan. Ja sinu sea pesa. Laura üritab natuke kerega midagi puhtamaks saada. Siin on, jah. Siin on kõrvits sea pesa. Noh, selline mõnus. Isegi kõrvits on maas. Ja ma näeb seda videot siis ütleb, et te ei olegi veel ära söönud väh? Ma võtsin 3 kuud tagasi selle teile. Juba suvel antud väh? Aga ta veel kõlbab vist. No nii, Luunali, kuidas sul läinud on täna? Hästi. Hästi väh? Täna, mis sa täna teinud oled siis? Käinud väljas ja suure mööge võimla juures. Kusab jõuklast. Aa, okei. Natuke valus sõnaga, aga see on päris sile. Oi väh? Äga. Ja siis päev otsa multikat vaadad. Ülejäänd päev. Täna on jah lapsed vaatanud rohkem multikat kui muidu, sest isil on tegemist olnud ja neid on haige ja emme on olnud. Lapsed on kuidagi natuke ripakile jäänud.
Laura, dream job on se. Mulla on kyyrys selle koko ajan. Midi sa kõrrad filmides, mulla on kogu kyyrä. Niimoodi ka veeter käinud. Rind ees kogu aeg. Ma ei tea, ma ei tea beebide läksimist, teab see kyyr selga. Siis vaatad kuskilt videot niimoodi tagant järgi, et tuli filmid või midagi, siis mul on mingi. Õudne. Ma ise ei saa aru samal hetkel. Joo. Pumba saime tööle. Pani kohe põhja, tuleb sooja või? Lapsed sinna hoidivad juba. Juus! Juus! Välisuks on lahti, siis sõtub külma, aga siit tuleb sooja. No. Soete ka katsetama või? Uut pumpa. Nitu, mis sa ütled? Jalgetel on küll soe. Puub praegu alla, vaata. Ma muuda, Pumpa pole nii ammu olnud. Siirus laul. Issand, see küll ei ole. No nii, siin hakkab vaikselt looma nüüd. Pump töötab, nüüd ootab. Saaks magama minna. Mõtlesime, et proovime täna, jätame 23 graadi peale. On nii, Toni? Just nii. Ja ei küta. Ei küta. Sellist asja pole meil varem olnud, et me saame ilma kütmata jätta pumpa tööle ja hommikul on soe. Nüüd vaatame siis see kord. Nüüd on pump olemas. Seal on nüüd väike error see, et ülevalt on seda vana tapeetina. See tuleb kuidagi ära kaotada, ma ei tea kuidas. Ma ei tea, kas meil on vana tapeeti alles. Seda valget küll ei ole, ma arvan. Meil on valget seda võibolla kile, mis kasutasime nendele kappidele või asjadele. Ja nüüd on kell juba 8 läbi. Meie päev on läbi ja lähme nüüd ära tuttu. Vitu viin tuttu ja siis Toni läheb muideks autot koristama, Pemmi. Ja noh, Toni, miks sa lähed Pemmi koristama? No vaja puhtaks saada auto. Nii, mille jaoks? Siis tuleb auto müüki panna, kes tahab võib ära osta. Oske Pemmu ära. Ja, heas seisus ta ei ole. Ei ole, ei hakka isegi valetama. No, ega ta nagu drastiline ka ei ole, aga ega ta uus auto ka ei ole. Muidugi ei ole, 20 aastat vana. Ta on 20 aastat vana ja juba tegelikult on ikka tänapäeva mõistis ikka suht selline vana ikka. Ta hakkavad juba karbid ära minema ja uksed juba roostetama ja tagaluuk juba roostetab natuke. No roostet veits on, jah. Aga töötab meie sidame. Tehnika on hea selles mõttes ja lisasid tal on. Ja üle vaatsed see puhtalt läbi ja... Jah. Tuled mingid asjad olid seal natukene nii ja nana, aga üldpildis ütleme nii, et ma ei tea, 4-3+ on see auto nagu selles mõttes. Võtta viie palli kärgis, et ole midagi head ei ole. Ja halba ka ei ole, nii väga halba. No selles, et on halba, et ta on kitsas nagu meie perele. Ta on hea auto selles mõttes, ma ikka ükspäev istusin, ta on nii mugav ikka, need istmed on nii mugavad ja hoiavad nagu korvis. Nagu emas üles. Ta on nagu maate peal hästi vaikne. Kui me ei peaks uut autot võtma, no me võtame uue auto sellepärast, et me ei mahu sinna Pemmi enam ära, siis me ei võtakski uut, sest mulle meeldib see Pemmi. Ta on hea, jah. No kui ta ilusti täielikult korda teha, tal on mõned asjad, mis vajavad ikka kõpitsemist, aga... Aga kuna me ei näha, me panusta selle alla, siis ta on nii jäänud. Pereautot ikka vaja suurt. Me oleme nüüd suur pere ju. Suur pere. Ja otsime siis uut autot ja ma nii väga juba ootan seda hetke, kui me saame uue auto kätte. Me isegi tea, mis autot me veel vaatame. Sa tead, Toni, juba või? Jaa. Sina juba tead või? Mina ikka tean. Ma juba vaatsin täna 1,5 tundi. Ja ei tea, et sa vaatsid. Jaa. Mis autot sa vaatsid siis? Ei ütle. Jaa. No minu põhipoint on see, et ta oleks automaat. Ja Toni ikka rajub, ei peab olema manuaal. Manuaal on ikka õige. Ei ole, tänapäeval. Ta on ikka kinni jääd, siis edasi tagasi. Kumalad sõidavad ainult manuaaliga. Sa saad lõkutada isegi edasi tagasi automaaliga. No kui sul on 4 vedu, siis sul olegi vaja. 4 vedu? Ma ei osta 4 vedu. Ole vaja, ei ela maal väga või niimoodi. No siis sa jäägi kinni ja miks sul seda manuaali vaja on? Kui sa lähed kuhugi ikkagi. Kuule, ma jäin selle... Kuule, ma olen Pemmiga sõitnud 5 aastat. Ma pole kuskile kinni jäänud niimoodi, et mul oleks vaja olnud manuaali. Mina olen korduvalt. No, kahju, mina jah. Et jah, mina tahan. Minul ei ole vahet, milles auto on. Peasid 3 tooli mahuvad kõrvalt istuma, lapsed nagu siis oma turvatoolidega.
ja et oleks automaat. Et nagu on maht universaal vist ilmselt. Ja, millist sa siis vaatsid? Küll näeb. Ah. Sulle pärast võin öelda. Okei. Okay. Seda mingi mamkaar ikka on ju. No, ei tea, kuidas sul on. Kurk on ikka nii olb ja ma ei tea, kas ma rääkisin, aga tal on täna ikka väga hull. Meie öö oli ikka üks õudsemaid öid oli täna, sest ta lihtsalt köhis ja nuttis ja... Oh, ma panen siia klipid nendest, mis ma filmisin, mis hääled tal olid. Nii, aga selleks korraks on kõik. Proovad teile meeldis video. Ja. Kui teile meeldis, võite thumbs up panna. Pane oma thumbs up, sa ei tea, kuidas see käib. Ja näeme juba jälle homme. Tšau!